Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Heipou Ravguangc ta kanganv mak daina thuanc ku e. Since 2005, rammei pastor ta aduang daihmei khang mission khang tiilou e. Sharing and cheering in time of sorrow, joy. Tingkum lungna pangu hei, kaimei kumei, mpeyna sharing sw the. Ntaw ni, ruprian guay rui, greeting tii gang bam e, condolence message tii gang bam e. Ai lat gay ni sa suang ngam mak khe, kumna sini. Ai rui ta chamloumei, tina, thuanc kumei, RNBA bek khang ni share khou the. Kamei hei aniu ta galouna, ta zai ta ni the. Town sam thu kum pung e twna kakhatlou mak khe, kumna theikum, tingkum luai nimei ganv khou. Adaeng khou pare anei hei, touring tanmei pum, kadaeng khou rammei tei daeng khou khang luna, theikum na zip na pui ra ta re. Kamei hei tunimei ganv hei ruai cham phut re. Baih baihmei tei kamei khou mak ge. Na tuna bammei ganv khou. Kamei ni kumna sa e. Ai zaeng khat hei phalupui le, phalupui ta kamei sa e. Ai ganv thau keyna, thei mak tha. Amei tui tei na ai ra kum lou e. Mi ravsuai ta ai regret sw e, sa e. Ai mi ravsuai tei kalumloumei tei gay ni tuang e, ta nap tuna sa bam. As nang ni pui si sa lat zat zat sa e. Twna ai ta salou e. Twna bammei hei. Theikum kamei salou e, tei kai ni ning pat mak khe, mi kummei tei kaikhunc puni salou mak khe, ai ni kummei sa the, tei sa hei. Ai ni muh dat the, muh bammei ganv khou. Pastor hei nap tu bi ganv hei kumna sa e, twna, phalupui rui sa bammei ganv khou, ai ni ning pat the. Hei hei, program tu guay, sa kaimei guay, tei saloumei ganv khou. Ravguangc tuang kaganv nang khang ni the, mei lung gay the. Kakhang rav kalummei hei, meic pey the ni rav kalum the. Kaloumei guay, fasting lana kalum the. The rest kalum the. Aniu gulou ni how tuang the, tiki now bammei ganv khou. Luna howlou the. Kalum ryanra sw tuang e. Gaymei kadat pakhu bui tuang the. Postpone sw dat, sw dat, sw dat. Mi kum bam kha sa the. Heikumna ning makmei paeng khou howlou the. Ai phuamlingmei guay ta thuanc ku e. Madam Thungganpui ta thuanc ku e, Thungganmei ta thuanc ku e, Thungkai Thungpui thuanc ku e tha. Karu karian chumei ning guay, thuanc ku e. Regret sw e, kata duang bammei ganv khou. Meic pey ta rui kata duanglou e, karup gay e, kaduang gay e. Ntaw ni, Konyakmei guay rui tek na che hi gang na bam e. Myanmar tu lou. Sei kum hei kamei khou kumna, sei la lockdown ta khou kamei rui na phone swmei kum sana bammei hei. Nang gay pastor sw tat thu, nang tabui tuang dulou na e. Ai Thungganpui ta kumna. Na kai ram ram khou, ai mata khat tingkum kai khat ni sw lum ta ni e. Tuang request every time phone sw ta. Nang ta. Nang tabui kandih ta ni na cho, ai Vietnam ta lou mak ge. Vietnam khou ata missionary swna lum. Swlou o, swlou o, nang Vietnam khou ta swlou o. Vietnam hei bam na pi bam e, kathian khou. Nang ganv thau di the. Nang lat lu ganv tang ram the, pastor swna kum lu bammei ganv the, ai ta kum dat the bam. World khou ta zianmei, meic ganv sek nai e. Kumna kaniw ni pey na, katan ni sw the. Lung hamh makmei, ni ngam makmei kaguay ta sei, church mei guay ru khou, sandau bam tuang e, kaikhunmei guay sandau bam tuang e. Kumna kamei hei, school tuang founder swna mak ge, mission field pey na founded sw e. Ntaw RNBA khou pey na progress gay na kai bammei Himalayan Mission Project kamei. Bhutan khang, Nepal khang, Siliguri khang, Sikkim, New Jalpaiguri khang, Myanmar khang. Tabui tuang mission dan sw khou cho, twna kakhan bammei ganv khou kamei rui na Himalayan Mission Project sw di khou, tei kum twna kamei rui na hung paloumei tan. Kamei bam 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 sini, Tau tana ganv phau mari sa twmei kumna, katuang dream, kamei rui manloumei, kamei rui saloumei, tatloumei tu dream ta Ravguangc zanc patna, phuamling zanc patna, aniu rui ngammei kasang ta keyna bam, kalummei le kazauh karam bam ni de, kaikhunmei guay thu sanloumei tuang e. Kumna sa hei, nthukna kamei makmei kasam hei aniu, it's a very hard to fill it again. Katuang gap, aniu kakhou lat chakak saloumei, aniu kha encourage swloumei, kummei tuang hei aniu khang gap peyna naina, aniu mission board khatni mission collaborate partner, partnership sw bammei guay nai puni the. Ravguangc rui ni kai karanmei tiilou pun the, aniu lung gay the. Kumna sa hei, kamei rui nzianmei group karian kaikhun nunc kaguay ta ra khana, Ruakmei phuam pey tu rui na sa hei, aniu media khou bammei guay, meic baihmei ni peyna Ravguangc pam zuan kan e, dalang nunc rui thauna Ruakmei, ramhmei thei, meic baihmei social media khou kacham kumna gayna tiipat pan sei rau e. Facebook khou, WhatsApp khou, Instagram khou, baih baihmei kaguay khou comment sina tiipat e. Aina di the tha thaulou mak. Kameng zauna dala nung rina kumna nimei pui kasiam the. RNB khou taanv sesakloumei, ai hei baihmei guay thu, arammei guay rui na pa kadi the, tan gaymei masei condolence message na tei. Dam khou tho, sa de, ai kaikhunmei guay, kakhunmei guay salou ni. RNB khou ning taanv tan cham saekmei za ding ti, tingtau ni hu khou za zau dian ni bam e, tiki za ding ti katuang gaymei khou ai palou ni de. Katuang duimei condolence message, Khrista zanc khou nzianmei, nzian diakmei khatni aniu rui nzianmei leaders, Reverend Pou Kangguanmei, Pastor Namdai Nam Baptist Church, RNBA Mission Board, khatni former President RNBA rui kamei rui nzianmei guayna ta ganlouna tarey kanmei khang ta Kolkata Rongmei Christian Fellowship khatni akai kaikhun rui tunghamh makmei ndauh e. Aniu rui nzianmei pastor kaikhun tuang lungning ryanramei, lunghamh makmei pori phungc cham bam e. Aniu rui nzianmei pastor hei kalungning gaymei, niamhmei, khatni karana khang ning makmei, kalungning gaymei, nzian thaymei, neihla thaymei, mi guayna tuang duang da e. Pastor khatni leaders akhat e, khang swna gayliangmei apam akhat e. Mi ngam mak ge, kamei rui aniu pang khou ruina tarey kamei khang ta. Pastor hei makna bammei, mana bammei guay ta nzian lungsuloumei khou taanv taanvmei, kalingmei Christian mission workers akhat e. Meic guay rui amuh dat pulak khe, pastor rui saeng zayna mission azuh lan paloumei, baptism laalou kanmei, bumaengh azuh katina nungailou kanmei kaguayna ta ningtow puni the. Hymdaihmei tingmik nungc kiu swan la puni the. Pastor rui nzianmei guay ta kanlou duna tarey kanmei hei local church khang, RNBA khang, zat khang, area khang, kaikhunmei guayna khang maandaihmei amaan the. Kum bam sini, ningkung, Reverend Pastor le tat ncham, tu ncham, zang ncham, swan ncham, tatloumei guay tei ningtow dana lungning peyna now the, nzian lungcsimei chwn rui padik the, tiki Ravguangc rui ningmei theilayna kapam khou zaeng swmei sw kandiu tho. Kaipouc Ravguangc tuang hymdaihmei tingmik nungc kiu, Poubauhmei Jisu ma khou nai ariu dat khang machwn e. Kaikhunmei guay, katuang church member guay khatni katei nzianmei guayna khou Jisu Khrista tuang chuzaenghmei tei naimei sw diu. Mister Ningtiplou Daihmei, Pastor, Kolkata Rongmei Baptist Church, former RNBA Mission Secretary. Akhat rui na ai saploumei la palou kan the. Ni gay na mai swlou ri ta. Ai pastor gay the ri, ni gay na mai swlou ri tu, ning thuk na kapamei guay ri tigang na. Dear pastors, brothers and sisters, I don't know what to say because it's so sudden. I only know that there is something empty now because my good friend and companion, Pastor Paul Khamung, is not here but up in heaven. Mei kapamei pu, Singapore mei, aniu tuang directors, ibi tan lou tuang the. Pastor Paul Khamlung is so humble, although he is the apostle and a great church planter. He is a powerful man of God, but he did not behave proud. 3 years ago, I was with him, with a girl who possessed NBC, with the NBC is a powerful church. You are an Antioch. Namdailam Baptist Church hei puming pou tan ni e, church zak ni the Antioch pum ni e. Kumna mei tuang khou nchamloumei dinhpouc, rav khouloumei muhzwng mpeyna Ravguangc ma khou naina bammei church e, mei ai thay e. Church mpeyna rui, nangniw ta nzianloumei kumna Ravguangc rui nangniw church ta suaihiam kumei tiiloumei sw kaniw bo. Nzianmei ganv thau nunc, nzianmei Namdailam khou niamna bammei phuamlingmei guay khang. Sei hei Pastor Paul Kham rui, aniu tat chamna bammei ganv khou share swloumei ramlam mpeyna khou nangniw tuang lam khou ningtow e, kapanty lam khou ningtow e. Kamei hei daihmei sw bam sini, liu kani lungclou e. Kumna whatever he has dreamed, it must be from God. Kamei ruina makumloumei, ningloumei kaguay tei Ravguangc rui tii guang ni e, twna phuamling guay laalou o. Mi khang rui aniu meic guayna bat guangna talou khou, be strong, Ravguangc khou neihlalou o, Ravguangc khou kaulou o. Pastor Paul Kham hei lungning pi kaluan thaymei, huayney thaymei pu e. Jisu Khrista zanc khou rui suaihiamloumei sw kaniw. With much love, Pastor E.D. Tan and Charlie Tan. Makai kei khun khou tiiloumei tuang e. Kamei rui nzian diangmei, kazanc Paul Kham tang kaw makmei, kata Paul twna kaw bammei, kapammei Stevie Leon twmei pu ni tu sa e. Brother Thunggan, Pastor Paul Kham, elder sons, I'm so broken-hearted to hear about your loss. Please accept my heartfelt condolence. Though I have known Pastor Paul Khamlung for about 6 years, he is not just a pastor and a brother to me, but also a friend. I admire Pastor Paul Kham for his strength and practice in his faith. I will continue to be inspired by his action he took me and the things he said while he was alive. He'll be live in my memory. May our Lord bless and comfort you and your family during this time of grief. Stevie, Singapore. Dimapur khou CCCW twna katuang biodata khou loumei tei kamei Assam chairman e. Professor Chance, mi tuang Bible College tuang mei kum sa e, we are going to miss one of the most mission-minded pastors of our community. It is very difficult to fill the gap. Praying for God that his children will take up the same and more burdens which the father left behind. Professor Chance. Nkham liangmei khou kamei rui machun bammei KBBM. Kamei tuang letter sa e kum palou puni the, mei hei Myanmar samei tuang the, ai kaikhun khou church ni kaguayna hei ai pa tang puni the, forward swlou puni the. Konyak Baptist Bumeinok Banjum Myanmar Mission Centre khou kumna ti dang e. Subject: Condolence message for Reverend Pokhamlung Gonmei, Pastor Namdailong Baptist Church. We the Konyak Baptist Bumeinok Banjum of Myanmar's KBBM would like to express our condolence to the bereaved family for the departed soul, Reverend Pokhamlung Gonmei, the pastor of Namdailong Baptist Church, as we are deeply saddened and pained to know about the passing away of such a faithful servant of God on 27 September. Therefore, we, the KBBM, would pray to our Almighty God for his soul to to be at peace in a heavenly home. May God take care of you, near and dear ones. We love you so much, but God loves you more than we love. Therefore, He has taken away your soul to be with heavenly for eternity. You leave us big memory in your footprints as you have visited Eastern Konyak Nagas of Myanmar. Your good deed to us will be treasures in heaven. Rest in peace. You're in Christ. Sapam Salim, Executive Secretary, RNBA, KBBM, Mission Konyak. Kumna khat tu rui na remind swlou khang, katuang biodata hei khou hei RNBA tuang tan kaimei bam khou, ntaw tuang mission board members akhat finance the, mei zini pi lou kham kuak. Kumna kaluai dana kaikhunmei kaguay, zianmei kaina nunc, madam, thangganmei, pu rui tan tang loumei tuang tan gay na tau hang nai lou the, thay the, how the. Mi guay na bam bam na tan kei ni de, twmei kaikhunmei guay ni, sa thau loumei tuang e, mi thau loumei tuang e. Kumna sei thukna, Phwamling rui na, church compound khou, kamei zingloumei bam khang, tiiloumei bam khang, thuanc ku e. Sei hei, kapa kanei guay lung tang e, meic peyna gang bam e, meic peyna gang bam e. Na kaganv gaymei ganv khou, zan khat kapa kaimei guay le, Phwamling tiilou bammei bam gather sw le, machun e, mi lung ni, ntaw kakum ganv si bam sini, tei pastor tei zianna, meic peyna ganglou e. Karumei khat, abiak, sei pastor hei, mak hei, rui ra bam the, tei ti, Phwamling meic peyna rui katei zian gu. Phwamling tuang envelope luai tiilouna bam the. Envelope aniu ra khat se gu mak he, aniu bam tang ti the, aniu zianmei na the. Mi RNBA tuang kaipat the, RNBA Mission Department, khatni Phwamling kaguay tuang kaipat the, pastor tei zian hei, kaikhunmei. Tiilou tuang the, mi hamh laalou, zianmei, thangganpui tei khou guanglou. Lou the, aniu Executive Secretary, khatni Mission Secretary, khatni ding howlou, kanei baan rui na hamh laalou ti the. Katuang ganv luaimei sw ni the. Mi hei pastor guay di guang tang ngam mak khe, church khat tei tang ngam mak khe. Mi gayna ningtowmei tuang kaipat the, kaikhun tei laalou ni the. Mi gayna Ravguangc na siangmei sw kani tho, kani tu the.